Esa es una meta digna para todo pony. Pero adelante, si quieres irte a casa temprano, ignora todo el trabajo que tienes y pase el resto. Ay. Odio la víspera de la fogata. Todo Equestria estaría mucho mejor si nos saltáramos ese tonto día de celebración. Feliz día de la víspera, lo dicen por ahí. Feliz día de la fogata, no me hace feliz. Tanto lo dicen que ya nada significa. ¿Por qué me debo unir si yo puedo intervenir? Todos aman este día singular, pero estarían mejor si no existiera más. Está bien. A este día al fin dile adiós. Con mi magia desaparece. Es un regalo que yo les doy y todo el mundo lo agradece. No habrá un juego más que puedas jugar. Luego de despedirte del día especial. Adiós a la víspera, al fin se acabó. El día de la fogata pues nunca existió. Los libero al fin de estas absurdas fiestas. No tendrás que ir a una fiesta como esa. Ahora el calendario más corto será. En un simple día cambiará. Es lo que ya quiero ver. Te despido, día especial. No dudaré con el hechizo. Todos los recuerdos se irán. Mira cómo se transforma Equestria. Ya nadie volverá a decir feliz día de la fogata. Después de una vez que libere el hechizo, toda Equestria estará mucho mejor. Y me lo tendrán que agradecer a mí. Un momento. A Snowfall no le gustaba el día de la fogata, así que decidió hacer un hechizo para eliminarlo por completo. Eso me parece un poco extremo. Dice la pony que intentó hacer a todos iguales, reemplazando sus cutie marks con signos iguales. Creo que lo que Spike está tratando de decir es que todo pony tiene sus razones para hacer las cosas, incluso Snowfall. Y si continuamos con la historia, puede que nos enteremos de las suyas. ¡Prosigue! Snowfall estaba lista para liberar el hechizo que borraría el día de la fogata para siempre, cuando una voz en la chimenea llamó su atención. ¿Estás segura que quieres hacer esto? ¡Oh! ¿Quién anda ahí? El espíritu de las fogatas pasadas, esa soy. Y tú y yo debemos tener una pequeña charla. ¿Un espíritu? Yo no lancé ningún hechizo para invocar espíritus. ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Creíste que un hechizo como ese no sería notado por otras fuerzas poderosas? Llamaste nuestra atención, Snowfall. Y tenemos algunas opiniones encontradas sobre tu hechizo. ¿Tenemos? Los demás llegarán después. Por ahora solo somos tú y yo. Continuemos. Hay mucho que ver y poco tiempo para hacerlo. Yo no iré a ninguna parte. Completaré mi hechizo. Y no necesito una clase de historia sobre el día de la fogata. No iremos al pasado para aprender sobre las fiestas. Iremos para aprender sobre ti. En el pasado todo querías y decidir siempre era lo mejor. Tú crecías como semilla, los juegos divertían y de pronto eres grande hoy. Y al hacer una elección, eso hace quien realmente eres hoy. Tus recuerdos vamos a ir a visitar y ver que tu pasado dirá. Ay, mira lo linda que eras. Pareces
Parece que no estabas muy molesta por el día de la fogata. El tiempo